Dobrym przykładem jest alkohol etylowy. Alkohol etylowy na drodze procesu, o którym mówiłem, a także tego, że wywołuje stres oksydacyjny, uszkadza komórki nerwowe, głównie w układzie limbicznym, w dość znaczących ilościach. Z każdym kieliszkiem jesteśmy dosłownie ubożsi o 3,5 do 5 tysięcy neuronów. O tyle jesteśmy głupsi, można powiedzieć. I w przypadku osoby, która krótkotrwale zażywa alkohol etylowy sporadycznie w małych ilościach, istnieje możliwość, że gdyby taka osoba zaprzestała, powiedzmy, że ktoś nas słucha i zażywał alkohol sporadycznie od okazji do okazji przez kilka lat, to gdyby zaprzestała taka osoba, to po kilku latach jesteśmy w stanie osiągnąć niemalże ten poziom, który był zanim zacznie pić. Po kilku latach takiego sporadycznego korzystania. A jeżeli mówimy o osobach, które te substancje zażywają długotrwale, wieloletnio, w dużych ilościach, ponieważ wraz ze stosowaniem alkoholu wzrasta nas tolerancja, więc pijemy coraz więcej i coraz bardziej regularnie, to niestety dochodzi do tych zmian nieodwracalnych.